ujiwa na video za kiswa za haini menzakili shazushika lava hau kujibiwa hau kweli hau kara muda hau nori za mbao rakuti abone yani urate zinji za nuvo kau kutuziwa ujwa kanjema hau abono ima fiti unyango gratuit yani ilana mbao bure shikamara luka pima butu marujuhola lu active notification kuro parera manama yanamsu hangu mdata hangu bani hangu ujibiwa bahi utijibiwa handamu ujibiwa hau kweli wabone utujwa rate bahi ransi umu wankutu hau ni roho wa boyne utujorate tulibila hadis. Assalamu alaikum. Bomwana mshoha razi hodo valia yemrumaha hoye mabubu ya sharubaidi heri karibu hoda honi nabu ngawe ya bonda wenae razi hodo valia yemrumaha wana jipo wambidi wasingizi wa haki ya jo huo na ya jo vibre yati jenda huwanze iho hende ha vibre shewa bomwana mshoha babuya yemrumaha ho faria yemrumaha ho kasele jilaha ho soni mae mchiniye manunkandro yati huone werisa yati hunde na nguo za nkudi hoda honi sibiri nezembiza himru mahaho bumwana mshwaha mchiniye mnamlala mchiniye mnabria mchiniye manunkandro mchiniye mnagona ya jo ugonishiha mchiniye mnagona ya jo vibre ye mato ya hae ransi ye mrumaho ya vibre ye huona beshele ye mrumaho mkoba bumango juu mtowe ye makoshi baliye wende wa mweze mvute ye maji yeja hoda honi na parise shahula boshilio tayari hola tabuni na pia huparise buwasa watieze bote za hoda honi baka na uvibre hasibabu zadela wandu honziani iho madamu mwenzaze fikira za hoa juhu wa ibulisa madamu oi hakawiyanshi haruma ye jahannama ya dunia hakawiyanshi haruma tabu na mashaka yankidia ikaidabanyi handonondo kabisa katika ujua umakinifu wa roho ufana na hindini katika ujua umakinifu wa akili ufana na hindini zinu zonti pia sibabu de mrumahae au kane mrumahae ilo sususi sasa yego juo sususi sasa boyo shani rahana susu ugo ususu usawu mdomine yeka tafautisha baina ya mrumme na mrumshe yeka wano haya horenge ya mrumshe hosoni mwe mabani hae yeka wano haya horenge ya mrumshe haruma ya famia hae yeka wano haya horonge ya mrumshe ye mwanzani wahe wahata ye mwananya wahe mrumshe hae yeka wano haya wonifu haya wa ususu usawu roho haruma ya kilia hae ni roho ya hae ilo nilipara usususi sasa ye mwanamshewe idolizo ye mrumaha ilo sususi sasa ye mwanamshewe ngutabi hondonondo kabisa sindabo ya ukana ngutongo humrenge ya bahe shendola ya hao kavati mwelewano hata aswilan ije hafikiri ukana yende yambie ye mwanzani wahe mwanamshe ye zimro ye zilo horoni hahe yato degaje mbabi ye zilo haruma ankili ya haya jovu mwando na bahe mwanzani wahe ola ye na ankili za hoa juhu wa ibu nasuya boyenda ya katindene mwanzani hola ya mwambie ukana bomwanza vanuminga mwenshi haruma jahannama ya dunia hema wabode walo masul bateri hata haba hainu watulola mminga mwenshi haruma tabu na mashaka ndono kabisa haina usiku mbabandrano wa hangu ne mrumma hangu haina usiku mavumwelewano wa hangu ne mrumma hangu haina usiku tabu na mashaka wa hangu ne mrumma hangu zinuzo tipia bo mwanzani wangu do ususu wa mrumma hangu nguo mwinji ndonondo kabisa mrumma hangu hata haba haino katudo tata ya shangu tongo univenulia mrumma hangu hata katura zenyambo za howanru wanadamu wantipia katuwa kalukuile show muhimweza hahezendele yabode vahanu ye majia sayani hunda bo mwanzani wangu ijulie shawiri msojatila wa ulemengoni hasibabu ndae ni julie ndazi banga mtabi hondonondo kabisa wawone namna na honde ye mizibo mwanzani wangu zinizonti pia deze tambu za hususu wa hemrumma hangu ye mungu nambio jebo mwanzani wangu je mwanzani wa hola hamambio ukana bo mashe ngojuo ukana kabati wade uziru harmu hoyati unuhama ususu woko jahana dalao jabo kweli bo mwanzani wangu ngo yenshi haruma mrumme yabo kweli bo mwanzani wangu ngo yenshi haruma jahannama ya dunia mrumme susu bona tongo dongo urenga majia zamzam humhole harumwe hawan kadum fukare haina usiku woye kabono boba kwa humbe ho heji hende heji bo mwanzani kabaya joka toma ya ukana ngujobo na kadhalika mrumme susu bo mwanzani wangu bo wade uziro ndonondo kabisa kai mrumme ulo namba hurampe rampe hana mrumme susu boba isha huruku shati ruku ya swala
danda bala wafundi Jibrilu baisha hufanya qiyamu baisha husujudi sati sujudi ya swala baisha kulala hamshipa wakaja parokina ya hata aswilan wakaja parokura hata aswilan yabo wewe ngojuka na ritabilane nrabo bo mwanzani wangu ngojuka na kabati za udolatizana wakati yabo Yesu lisiongizo mbili yaye mruma huwa bo mwanzani wangu ngomoye hawa haina wakati ya johunda na ndaina mriye katindawe ye hawa iyo ngetongo ubloke haina wakati ya johunda na ndaina mru ze hawa zombili na so bloke waparoni aibu na koreho yabo ndo wemmoye mato ya tiwane mriye katindawe na abo bo mwanzani wangu ngojoka na wotishi hati dojoka ushinda yafanya ndongo hamandizo ngojoka na woti mru msoma Kurani tudojoka ushinda yafunge hawa ya mrumme ngojoka na woti mru kwa uzungu wa mru bo mwanzani wangu de ujoka ushinda yekana haina wakati ajokaenda nguhurenge yo mru de hawa izo zombili yabo zitanganyiwa waparoni aibu zitotolwawe kati mpaka nduo yekati mpaka de yazitanganya yabo ngojoka na ritabila ndrabo woti mru msoma Kurani hau mru mzungu wa mru yabo ngojoka na woti fundi wa dini shabu mgangi wade ulona yetala ya joshinda yafanyeze habari hizo yabo wende bo mwanzani wangu hamgangi ende ya mbloke ye mato ya tione mre katindawe yabo wende hamgangi bo mwanzani wangu ende hufanye masahiri wa muwahe utione mre katindawe ye akili yahe itifikiri mre katindawe ye hawa yahe itiparo vibre hosoni mamrito kauyonzi ye katindawe yabo bahano bo mwanzani wangu joshinda uparese umakini fuwa roho nzia ye katindiyo bo mwanzani wangu woku na uparo iparisa hawende watahimru mrajinodi wa muzise yende ya hunekeda lao la susu wakati na lao ye katindilo eizo na hambia bo mwanzani wangu bango joka na kutiwa weche wenji wakawalola ni wanaume masusu bo mwanzani wangu ne wende hawagangi wagangi wao wende wa bloke wanroma hao izle hawa wagangi wao wende wazia ye miyo ya ho wanru wao na wanru washe wanru jina wokwa vibre ye miyo ya hao yo vibre shado hosoni mo wanru washe wa hao bahiba ngojoka na kutiwa weche imrika wenshi harume hawaino wala wetile wa mwando shawanru wenji wakawenshi harume hawaino wehenda hawa gangi no wagangi wao woshinda wawanika izo wata hao womilikisho wanro mahao wakomahao wokwa wono wanru washe katindao wakomahao wokwa wafikiri wanru ye katindao wakomahao yemyo ya hao yoswalitishi hano wanru washe wa hao nrono kabisa ilo nilidala ulo suri sertebo mwanzani wangu ya ukana ushinde uhonde mru mahao uti mperde yati wone mru itoka uyonzi ya jo vibre ye katindawe ya mwambia ukana fikira njema yengo juo mru pisa ujo shinda ya nifanyeze habari hizo amba ukana bila shaka nga mjobo mwanzani wangu ya bodo henda mru fulani baola hena mnamrako humwana ze sura ya nezenguo mruto na ukana wala deze kibala wizo mruto do na ukana wala de mgangi pisa ndonondo kabisa ndola mgangi hata kwenda hapo mruto jo hambie yesha hube hamweneze problemu sonzi pia ulonizo wati na ukana huto wala heri haula shari donizo ye mwana mshola hakubali hende mwana mmeola noti jaili uje unisaidie unitowe haruba ya jahannama ya dunia ni yeshio vanunga miharuma tambu na mashaka vanumtujua umakinifu wa roho ufana na hindini vanumtujua guya ndola ufanya na hindini kia vanunga mwenshi haruma jahannama ya dunia ngamtabiho nronondo kabisa vanu ya tabati sayhundrie ya dandabala kwa journalisti ubeide zemru mahangu ilosu suno nono kabisa ngejuma hundrenge ya wanru abati adabu na mastehi womo wahangu usango vwa mronondo kabisa natiukana vanu yengu tatayo cha ujewiri na ufudhuli na ujabari katura zenyambo za ho wanru shangu tongo uniona ukana miti mrika unga mina mradi hosoni mwae jode mana yalo juma ufanya izo ya tahao hanilembeze womo wahangu nono kabisa halafunga mhuta hunifa inye masahiri jemru mahangu yatione mruha vibre ye katindami jemru mahangu yatifikiri mru ye katindami jemru mahangu womo wahahe utiswalitihe na mru ye katindami jemru mahangu na todo ni rauradi haina wakati jemru mahangu haina mwanamshia johumwana na todo mtukia baisho haono wanawashe mala budezi maramgu wambajini na watodo watukia yati waone wojisa na watodo waona wadudusa nronondo kabisa jatione mwanamshia harumo hayati uni ya jujibi wana ye katindami haina mwanamshia johumwana na todo mtukia itoka natoka hama bala ye nguono piro zidu la holele wa maji yatanze mru harumo hayati uni ye katindami nani mhunde mimi wa miche wa ilanga mwanzo unifanye masahiri umwe hawa je hawa ya haina wakati ya jota nganyenda ina mru tozi bloke zombili wa porone
naibu watike mrujo shinda hazito wabo ye kati ndawe wa illa ye hawa ya heto i bloke haina wakati ya juhanza ya hundane daina mre kati ndami na ito hufa iti vibre hosoni mwanamche ito kauyonti ye kati ndami na niye shirike hama mimi de mwanamche mzima ulio harumu hayati uno roho ya haina ikaye hama mimi de mwanamche nabakisha harumu hayati uno wa miche jeka hani perde kana uhunra mwanamche ye kati ndami jode namna nanzau ye roho ya hae wifunga tene nami mtuta hani kemle babu sahwele wa izo ikao mimi nga mkusudio je mwanammeola ha vibre wa muwa hae ndono kabisa wa mwanamshoha ngojua ukana zendongo wazidemande izo bo mwanamshohangu izo ndongo nziro ndono kabisa ngojua ukana bo mwanamshohangu zendongo uzitahawa izo ndongo ikao yenge anza utala ya haju ndono kabisa yenga wene malivia ukana ushinde bo mwanamshohangu uje uli unlibe je mwanamshola mambia ukana kavati tambu haina ujoka utahatelele haina ujoka utahanga mjo hunika wa muhimu ya mrumahangu yati wane mwanamshe ujitu harumu hayati unu ye kati ndami je roho ya haiti one mru i vibre ye kati ndami je ankili ya haiti fikiri mwanamshe mrajina ye kati ndami haina mwanamshe ajohumu wana harumu hayati unu na tolomu wana hama pihiro zilu ila holile wa maji yati wane mwanamshe roho ya haiti vibre ye kati ndami izone zindongo nzita hawe ye kahuni fainyazo tizi hundu haina wanzao telele haina wanzao nga mjo ibali ya njeba ishade dhahabu ya hangu ntsina hata mbatabu demanda haina wanzao muhimu unisove ya roho ya hangu ijo uvuma njo ujo umakinifu wa roho ufana na hendini njo ujo umakinifu wa akili ufana na hendini njo uhunda ya mruma hangu ya tione mre kati ndameka huzifanya ntsina hata mbatabu itoka uyonti je mwana mmeola hamambia ukana kati tambu holi hoze ndongo wazi demanda izo ndongo nziro ndongo kabisa yabo hokana ushinde uhunda ya mruma hao uhunda ishota hao uhunda me mahaba ya mruma hao yeti one mroha vibre kati ndawe yati fikiri mrie kati ndawe ye roho ya haiti swaliti hena mrie kati ndawe urende ukana wewe do uradi wa hae ye roho bonze ya doona hata hali ya jore jeho hao yo swalani ya dohura uradi ya nyati paro fikiri mro harmu hayati une kati ndawe netoka hama wewe de mwanamshe mzima ulo harmu hayati unu ya bodo mwanamsho hangu do ukana wende haruma simba wende wapue uvuzi wa nyile haruma komio ya simba ubadie uje abodo wakati ujoshinda uhunde zo utahao je mwanamshola ha vibre hamba ukana ye hamba ukana ngwanzo nende na po uvuzi wa nyile haruma singo ya simba ye kutuja ukana simba isho inyama shapeo ye mwanamshola ha vibre nge hama bala yenge tabirini hama haishia naye hamba ukana samahani je hamba ukana nende na po uvuzi wa nyile haruma singo ya simba ni balenje au banu hamba nende na po uvuzi wa nyile haruma kudume haumbuzi nchi haumbuzi dume haumfula mbe haupuhu haupa hani balenje je mwanammeola mwambia ukana ashe hapo kujaishia naye ye kuishia ndono kabisa hunda izo ikaongo taho yenda wapue uvuzi wa nyile haruma singo ya simba ubalie uje je mwanamshola hamba ukana karadhi mdo ukana baraka bangojo ukana simba isho inyama iziro nono kabisa iyo yekedo fanya beti zinda ina mrito ka uyonti yoyo na mrito anza imnoge ngojuwaze hatwari ya ukana mria subuti ya tengele simba karadhi mdo ukana baraka uninke solisio nyangu rahanio nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nkomio ya puho nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nsingo ya mbuzi nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nsingo ya paha nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nsingo ya mbuzi dume nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nsingo ya mbwa nambi nende na po uvuzi wa nyile haruma nsingo ya nyama indwa jina shasimba karane mba ukana baraka bango joka na isho inyama iziro ndono kabisa je mwanammeola mwambia ukana je banu wewe ngo fikiri ukana izo wewe wa demande izo nyangu we mrika ngwanzo ukana ye mruma hao yati one mwanamshe harumu hayati unia jo vibre kati ndawe ye roho ya haiti swaliti hena mrie kati ndawe haina mwanamshe ajuhumu na harumu hayati unu na tomtukia ike mabala nguono pihiro zilu ila holele wa maji yati parona mwanamshe ujiso ye kati ndawe ye roho ya haiti swaliti hena mrie kati ndawe ye roho hoda honi adona hata hale ya jo hurejei yengo fikiru kana izo nyangu mwanamsho hangu hawe mrika ngwanzo ye mruma hao ya blokewa ye hawa hau ye hawa ya haina wakati jo hundi hana mrie kati ndawe zibloke hezo mbili waje waparana ibu watike mrujo shinda haibu tu ye kati ndabi je wewe ngo fikiru kana izo wewe wa demande izo nyangu ngeka ngwanzo ndemande nyangu rahana zinu nge demande nyangu rahana zinu bahum kana baraka bazinu wazi demande zinu ndongo nziro ndono kabisa ngeanza ujuzi na uhodari ndono kabisa je mwanamshola hamba ukana mimi ntina zinu wajina ikati ndizo izo nhambia zobano izo ndizo ikawe rohe hangu ngeza nzao ndono kabisa wami ntina uhambia nrabwe nabe ukana ngamina zinu wajina ikati ndazi
zino je mwana mmeo hamwambia ukana ishikabati problem harmo hayati unicho na solisio haina mwango woto hane kufulia hao ngamuniko yakini fukana boma na mshohangu yeka wende hukansi hufikiri ngojo shinda uhunde nzia na namna wa ushinda wende wapuwe uvuzi wanyile haruman singo ya simba ubalie uje na weka wende hurono uvuzi wanyile ubalie uje ikakuja huna isho zao yabonga mjojo kana wewe na nrabo ndondoro kabisa yeka wende hurumo mndo hende haupule uvuzi wanyile haruman singo ya simba ijao izo utao kazi jakiri yabonga mjojo kana wewe mwenza nrabo wewe huji hadaya shabu kuja kauni hadaya yeka hurumo mndo izo utao izo kuna uziparisa yeka wende hurondo uvuzi wanyile wa simba wohobonsi kuna uparisa yeka wende hubala uvuzi mrajina huja kuja uzitao kazi na ukiri wabonge utambe ukana ngoni hadaya huja uji hadaya jarlati zana wakati wabure yena wakensi ufikiri nono kabisa beka ufikiri ngojo kunda solisio ubire nsina hata batabu itoka uyonsi bezi ndongo wazidemande izo ndongo nziro nono kabisa mimi nsina nzeye kati ndiyo donizo ye mwana mshehola haru havala na hamo na huzuni ngejuma ufikiri ukana namna jenjoka usubuti ntemegeye simba nende na yupo uvuze wanyele harumen komyo ya hae jemuondo mru harumo hayati unajo subuti ya renge riziki hama ndiyo na hapo kabati nzia ya ukana nibire kati ndiyo jeba banunga mjoka ufanya yeba mime huenda riziki huendo misurini nina zungulie simba ye simba inu yonga mjoka hui parisa ndaho kanu ye kati shindi tifanya zini mgangi uye nambia bunga mjuhura ye leo to jimru mahangu kana kawana mre kati ndami nelala nga mjosi wa hasala masalimina yeroha hobo nze baisho hendi hafanya zilera hoho yeroho ya hangu ngejo udaria nsina ukana hata batabu itoka uyonsi baisha timono hanjia vala nende ina mrumche yeroho ya hangu kena uparo njia haruma tabu na mashaka nga mjoka ya furahani ndonono kabisa ye baba nga mjoka ufanya hata mjoka ushindani parise zino kairindreje ye mwanzani wangu wala nende na mambezi habari baijo mkinisha ya shindea nsaidie fikira dondiso ye mwana mshola hareje ye mwanzani wahende hamambia ukana tende hula hamgangisha izo ya ndemande ndrongo nziro ndonono kabisa izo ya ndemande ngiyo 12% hokana nshinde nifanye izo ya ndemande bo mwanza womzo mziro ndonono kabisa hanambia ukana hokunda isho nsahao hokunda ye mrumma hangu hoshinda ya bloke hawa ya mrumma hangu itiparo vibra hosoni mwana mshimra jina kati ndami jiankili ya ya izie izifikiri mwana mshimra jina kati ndami jemato ya ya tione mwana mshe ujoji sai kati ndami haina mwana mshe ujohu mwana natumwana hamala piro zilu la holelo wa maji yaboka na shinde nifanye zendongo hizo dokana na dena povuzi wanyele haramu mna haramu wa simba yabodo wakati njo ushinda ni hunde hizo nsahau yeba nunga mjoka ufanya abo mimi timtamu hajarende na povuzi wanyele haramu komyo ya mbuzi haumbe haupaha haupuhu haumbuzi ya msiru shahara hamba ukana zendongo nazi demande hizo nzirondoro kabisa yekati na nzia yekati na inu yabodo ukana nje na uvuzi wanyele njohu upuwa wami yaboka sisa ukana nrume mru hauni urondowe la gela dhimu mimi wami nende na upuwa harumen singo ya hemna haramu wa simba yabodo wakati njo ukona hizo nsahau jema zano heola mwambia ukana ebanu wengawe mwema yengu wando hamgangi ngo demande ndongo hamandizo ngo kansudore madebanda wene mgangi shakutufanya hizo hambia jebanu wewe ngo fikiri ukana hizo uzitahoba hizo zonyangu wala mgangi pisa yabodo ukana ufanya haina uzofanya ile wende wata hizo ya hambia baka bati tabu toka uyoti ngojo huna ngojo lala hasala masalimina na bale mwana mshewe yankilia yode yankilia ibulisa wiyo hamambia ukana na minga mjo husaidia fikira simba yoke japarono gamro badie kangio nanzaya yoke japarotia mruhilani badie ukana ngio nanzaya ya voho shinda uhunde shosisa hosoni mwe simba do ufanya haina zofanya ili uhibe womuwa wa he simba do ufanya haina zofanya ili uhibe ye kweri ya he simba wodo wakati ujo ushinda utawe ye sharisha simba je mwana mshola buya kadaba hola mwana msheikao jena zi ankiliza huwa juwa ibu naswe na uwa na ankilie haju hakansi hafikiri ukana yebanu hohunde simba yodo huitamani ya makatikati yebanu hui simba yodo huitamani ele pila ulambajini yebanu ye simba yodo huitamani wana masambusa wasimbusa hakansi hafikiri ukana valawo muwa wa simba ilodele biba ye roho ya simba ilodele biba hoshinda ni hunde isho ntaho hosuni mwe simba wodo ufanya haina zofanya ni jaza yembaya hahei kure wodo wakati njo ushinda ntawo ye sharisha hae haukana bala simba yoye kaino gomru watina ukana ngiona nzaya hokana simba ifanye hile ya nzeino gemru yode kangiona nzaya shahaina wakati kawe simba ikura yokedo hafili hana mru itoka uyonti jemana mshola hafikiri ukana jebala simba yohanza pila ulambajini
nini jevala simba yohanza ye masambusa ya simbusa jevala simba ye mbahindu iko ujibwani yohindi vala simba yohanza nyama ronondo kabisa ilade mana ikao yohanzo lezi nyama ndabu yokana yohanza nyama yeketa ulia nyama mbahindu itoka uyonzi yondizo ye mwana mshola hende hakulu nyama nyinji hula nro kabisa nrahavu nyama ya ali ronondo kabisa haheya homsirini hula hende haduvuriza ye simba ila no vum yerambio ye heuhaye tawa sihu ya vili hardi tena harejenye nyama ila havuriza ye simba hardi tena heuha hatawa hakaya juma ufanya hila panza jinji ndonondo kabisa aukana jeye raha katusubuti ya tengele ya ye simba ngemhara ne simba ndonondo kabisa haukana ye simba giona jirma ndonondo kabisa lepanza donizo libiri jinji ndonondo kabisa ye mwana meola ye hakaya suirukana ye mwana mshola kana uparu mrejeino ukana iwondo vya josubuti yende ya temege simba beukana ngwende ya pauvuzi wanyi ile haruma komio je mwana mshola hakaya juma huenda ye hule nyama ila novuriza ye simba ila no heuha yenda ibala ye nyama ila haina usikunde hella yenda ye tengele hambabi no rambio no tawa haonokana ye simba ila deja sange mwanzao wakati yenda ozaha ye simba ngedongo ulilangi hamabalange mwambio kana nzo ye banu ngwende dabadi huntahamu yode namna ye simba yakahanze mwana mshola nono kabisa isa hifadhu ye mwana mshola nelera ye mwana mshola yakuhuja homserin hula haja haivuriza ye nyama dolizo ye mwana mshola ngone ye simba ila ngio tranquili nono kabisa yenda ye vuriza ye nyama no tengele hambabi ijawo usiku ye simba ila ilala ye mwana mshola habale nyama hende haivuriza bala hakansi bala ndene simba ila bayo ndizo ipupu yale nyama ila ya kura ye deja zemfiaza he simba kasuruha normali ila labala ye mwana mshola harenge riski donizo hakansi bala haukan hasa onokane ye simba isa inge mrambua ondonondo kabisa hakansi bala ngudongo ubabara ye simba ila itelela bayo nge jiviwa ondonondo kabisa ye mwana mshola ngwendo no ikuwa hambabi no ikarese namna ajabu nge hamabala yeye ngukarese mwanadamu bahe simba ila nge jiviwa ondonondo kabisa je mwana mshola ngudongo ubabara ye simba taratibu mpole nge hamabala ngubabara ye mruma yode namna ya parisa uyegune namna ya jiviwa ne namna ya simba ila bayo jiviwa ondonondo kabisa ukana bese ila kado ya mwando ya kaukana nsiziwani mwanadamu ya doi karese zenye lehelila ijaye mwana mshola ye hapo uvuzi wanyilehila watina ukana ye simba ila hisi hata aswilan je mwana mshola hajuka bahe simba ngelila ukana eba nungondo da uyengo ndonzi nika kaya juma unikarese kaya juma uni ngiyo hamabale simba ila ngerongo wa ondondo kabisa wakati mwana mshola ya juha uyendeza je simba ila ngiyo na hamu ndondo kabisa je mwana mshola habale uvuzi wanyileula je mwana mshola habale uvuzi wanyileula ngwendo zigelegele na furaha je mruma hangu kana kawana mre katindame mruma hangu omuha hekona wana mwana msho vibre katindame je mruma hangu kana kawana mwana mshe jisa harumu hayati unekatindame heti wode zigelegele badi mhodari badi mina ujuzi badi mi ujua ufaria badi mimi zige mwana mshona nge furahani noro kabisa je mruma hangu omuha hae wana washewa hule mingu ngujo kawaona hama mapiro ya holo maji kana kawana mwana mshajo kaujisa ye katindame je roho hoda honi ngujo kaudona hata hala joka hunrejei hosi jidani ngujo kaudon raurahadi homa mahrukuni ngujo doni chongowa je mwana mshona nge furahani noro kabisa yo hama alhamdulillah ukana vira mbebo ni haroma uvira haroma haina mmango ikango joka hanza uvira jode namne mwana mshola yenda una ujizi ni sehonziani buya bala uvuzi wa henyile haya sa hunreloto ngujo kaurandi haukana yede mwana mshola haroma ule mengunu kabati mwana msheka tindaye je mmeola apo yofanya montrobeti za ngujo mperde ngujo jenzahe je mwana mshola habale furaha ila harejo he mwana mmeola je mwana mmeola humona bomoha he vibre ndono kabisa je mwana mmeola ngono ndongo za masanja bunono kabisa haukana je ye hanzi haroma kili haukana mwana mshola kana humrejei au ye kana humrejei ngujo amba ukana hashindiha je mwana mmeola yakili hanjo karibuni haukana je mwana mshobo ye hafanya iba kweli hasubuti hata megea simba hede hapo uvuzi wanyile harama enkomio de komio ya simba je mwana mshola bo yareje ibala je mwana mmeola musa ukana bu mwana mshoha je kweli wewe husubuti hupo uvuzi wanyile harama enkomio ya simba hauhuro ndo hauhuro mumro je mwana mshola amba ukana wallahi njaruma mro ukanguona ukana iroho yangu ile mbelea ngoona ukana burangu nafanya msafara na jabanu yabozi ndongowie yabozi ngoona ukana rangu nafanya msafara na jabanu yawe tabati sayhunre yada yabo ngamina hamu na huzuni zendongo wizo zisazi nshindi njajo renga riski ya ukana lati wakati wa bure na mali za bure njensu buti nende na rume mru njendo hure dada banaba mimi
nga mjoka ujirenda daba jenenda na puwa ya uvuzi wa nyile unu wami harama nkomyo ya Simba. Je mwana mmeola Musa ukana yekufanyaje hata wakaushinda upo uvuzi wa nyile uo. Amwambia ukana mimi tifikiru ukana vala Simba ukana nshinde nekeswiri ne sharisha Simba ukana itintemege yabodo ufanya hainazofanya ili ni hunre wa muwa Simba yabodo ufanya hainazofanya ili ni hibe ye roho ya Simba ne roho ya Simba ilodele javwa la hahe yode mbaya hahe dokana nifanya ndo ijaza ikure wodo wakati njo shinda ni hunre Simba ukana sonsi pia ngabjo ukana Simba yoke fanya hila ye kaikura Simba yofanya hila ye kangi onanzaya yabo bangu mimi tifikiru ukana yabo shinda ni parise Simba hiyo ndo ukana ni jazele biba sikati sino fikiru ukana yebanu mhenda na yeleshele pila ulamba jini yebanu mhenda na yeleshe zensambu za hamahame yebanu mhenda na nike Simba hiyo zensambu za mbeni yebanu mhenda na nike Simba hiyo zelichiza mkazi yebanu nge Simba hiyo ngamjoka hujunga mjoka weni kahindi sonsi pia ngarujo ukana Simba hiyo hanza nyama ronondo kabisa jode manaika yoka ya juma ulaye zinyama vangu tende tihulu nyama nyingi tihaho msiruni tidendane vuri za ye Simba ila hambabi ne rambione tawa nendane vuri za Simba ila hambabi ne heuha nendane vuri za Simba ila ne rambiyo haukana njaka usubuti na rangariska he Simba ila le panzala lonsi pia bala njala langami juma uhawili na ufanya haina zofanya ili nshinde nji haruma le biba la he Simba ila ijo hunzo ya nonoro kabisa doni zoti swibiri nonoro kabisa bahe mwana mmeola mambio kana shazila hali nonoro kabisa watu nrejei beha mambio kana yengo fikiru kana msafara mwangu hushinda ni fuari Simba yoti mbe haumbuzi haupaha haumba haunyoha iyo Simba gojo kana Simba isho inyama shahatwa nonoro kabisa yapone panza la pionzi pia njalala hata asira nsoka juma horenga mapesa nendele hula nyama nendo msiruni ilala bala hasala masalimina ngerauze husha ukano wakati ula ikura nonoro kabisa ngevumwa haukana tijaza mnyama bala humbani hula nonoro kabisa zikanti bala ngami juma huikarese na huifaria na huitambwaria bala hasala masalimina ngejivi wa ndonondo kabisa ye Simba ila ndio hama bala iparisa bwabwa la ndovu hula itomegea bala ile la ikura ngerauze husha zazo tende hata tipo uvuzi wa nyele yule bwatina ukana ye Simba ila ihisi wakati na joba nendele zangu ukabane Simba ila dije sayinzo ya wakati ulari sarizo la nangasi wanzani ngelila uhaiba wa muhimu tishindi tipo ula uvuzi taunu nja urondo wala njaruma mdo shandami wame je mwana mmeola havibre wa mwahe ndonondo kabisa ngejuma ujuji sa oroho ni ukana jeinu taratibu ndaivino jeinu akili ndaivino jeinu biswara ndaivino jeinu sibira ndaivino jeinu akili ndaivino hokana ya shinde ya hunre Simba je mwana mshola wakati langu nindola mwana mmea mwambie ze taratibu ya joka ufanya ili ya joka urende haukana yede premier damu wa emrumae je mwana mmeola mwambie ukana jabobo mwana mshohangu jenda wafanye ye mrumaho izo wakaufanya ye Simba wizo bango johunda ye mrumaho je mwana mshola hamba ukana jabo dohenda na mlise nyama rata sirajiyo haina wakati nyama je mwana mmeola mwambie ukana asha izoti ndizo ni kusudi yao je mwana mmeola mwambie ukana bo mwana mshoha Mwenyezi Mungu hahuba hikma Mwenyezi Mungu hahuba na akili njema Mwenyezi Mungu hahuba na subira Mwenyezi Mungu hahuba na uwezo wa hajuno rondo kabisa Mwenyezi Mungu hahuba na akili njema ikao ntujua ni husufieje jebanu ya akili ya hobo mwana mshohangu akili ya utorumili ya zinyama jebanu ze taratibu za hobo mwana mshohangu taratibu ya utorumili ya zinyama jebanu ya biswara ya hobo mwana mshohangu biswara ya utorumili ya zinyama jebanu ya subira ya hobo mwana mshohangu subira ya urumili ya zinyama kushindi hurumili ya akili haho huirumili ya Simba itona akili uhundisho wakauta hoso ni mwa Simba kutushinda warumia ya akili haho hoso ni mwe mrumaho wahunda ye mrumaho kushindi huhundu taratibu bo mwana mshohangu huirumili ya Simba uhundisho wakauta hoso ni mwa Simba kutushinda wahunda taratibu wairumile mrumaho wahunda isho ushita hoso ni mwe mrumaho hushindi huhundu biswara bo mwana mshohangu huirumili ya Simba huhundisho wakauta hoso ni mwa Simba kutushinda warumia ye biswara ya hoso ni mwe mrumaho hunda isho utaho bo mwana mshohangu hushindi huhundu sibira bo mwana mshohangu husibiri nesharisha Simba kana toma ya ukana enjurungo johunda isho utaho ni mwe Simba yeka hubiri zenzia za namna za ladhimu kutushinda warumia ye sibira ya ho wairumila hoso ni mwe mrumaho wakana toma ya ukana ngujo badili ya katile umaudu ngojo hunda isho ushita hoso ni mwa jebanu ya akili ya hobo mwana mshohangu akili ya utorumila zinyama bahibahi jebanu ya biswara ya hobo mwana mshohangu biswara ya utorumila zinyama jebanu wa ufarizi wa hobo mwana mshohangu ufarizi
ufarizi wa utorumia zinyama zitona ankili jebanu ze taratibu za hao taratibu za urumila zinyama ya ankili ya hao bahengo chungo urumila zinyama ushindi huhundu ufarizi hufaria simba huhundisho wakautahoso ni masimba kutushinda warumia wa ufarizi wa hao huo wairumilia yemrumma hao wahunda isho utahoso ni mwemrumma hao nguanzo bumana mshuhangu ule hasana unambie ukana yemrumma hao yemziro rahana simba yemrumma hao ishoshani rahana simba yemrumma hao yemhali rahana simba yemrumma hao yemziro rahana simba ria Mwenyezi Mungu bumana mshuhangu wende warumili mrumma hao ya ankili njema Mwenyezi Mungu ya hunikayo wakahuirumilia ye simba wakauhunda isho wakautahoso ni ma ye simba ruya Mwenyezi Mungu bumana mshuhangu wende warumie wa ufarizi wema Mwenyezi Mungu ya hunikao wakahurumilia ye simba wakauhunda isho wakautahoso ni ma ye simba wende wahurumilia ye mrumma hao bangu juhunda isho utahao ria Mwenyezi Mungu bumana mshuhangu wende warumie ye subira Mwenyezi Mungu ya hunikayo wakahuirumilia hoso ni ma inyama shito na ankili wahunda shila wakautahoso ni ma shainyama wende wairumilia hoso ni ma mrumma hao ulo na ankili bangu juhunda isho utahao ria Mwenyezi Mungu bumana mshuhangu wende warumie wa uhodari Mwenyezi Mungu ya hunikao wakahurumia hoso ni ma simba uhunda isho wakautahoso ni ma simba bangu juhunda isho utahoso ni ma yemrumma hao Mwenyezi Mungu wakati ile mwana msholangu tongo huisharia Mwenyezi Mungu ria Mwenyezi Mungu ai bano waiti mgangi bese bano michitorompeha bese bane mwanzani wangu ola na nrabosha waiti mgangi habandrie Mwenyezi Mungu ai bano waiti mgangi bano michitorompeha si mwana mmeula hakaza na ukanabo mwana mshoha ria Mwenyezi Mungu ba wallahi yekahusubiri hurumia ya akili njema Mwenyezi Mungu ya hunikayo nesubira njema Mwenyezi Mungu ya hunikayo na uwezo Mwenyezi Mungu ya hunikao na uhodari Mwenyezi Mungu ya hunikao na ufarizi Mwenyezi Mungu ya hunikao nezi taratibu Mwenyezi Mungu ya hunikao hizo wazirumilia shainyama shitona akili shila zirumilia yemrumao wallahi ngamina uyakini fukana yekatileo maudubu mwana mshuhangu ngojo hunda hizo utahoso ni ma yemrumao jenda wasubiri ne zembi za yemrumao jenda watini yemrumao bote jenda wabuli yemrumao yado huona wejisa 24 ba inshallah taala ngujo badili hakana uona mroho wanzaiwo ujo uvibra ukana nguto jodo hoeshelea jenda waeleshe yemrumao ya mahaba ya huwa na washe mara mgu ambajini banga mina uyakini fukana inshallah taala yemrumao wabumana mshohangu kana uona mria vibre ye kasindawe jenda wamvale wana jipo wambili wasingizi ubumana mshohangu baishonga hopane udo kufanya hamabala ngonya mane kutunyama na yemrumao nguto jodo huona ye vibre kana ufikiri mre kasindawe utinike yemrumao wakati wa ukana yado fikiri wanru jina kaya hamabu mwana mshohangu kabati mwana mmeulo harumo hayati unekatile mwana mmeuo yabowe mperde kuna uhuna mruye katindai usibiri ufikiri urumie ye neema Mwenyezi Mungu ya hunikayo bango johunda isho utahonga mina uyakini fukana mtume sallallahu alayhi wasallam harambia ukana man tasabbara sabbarahu Allah haina mruminye ujilazimisha na subira Mwenyezi Mungu ye humsaidia hamsubirisha abonge jilazimisha na subira bo mwana mshohangu jilazimisha na subira bu mwana mshohangu ba Mwenyezi Mungu ngujo husaidia husubirishe kaya juma utina yemrumma hao bote kaya juma ubule mrumma hao ya huishia wenu nkandro yemrumma hao bu mwana mshohangu yereje hoda honi yatijahado hunda na mabubu na mahijabu na nguo za kiuchafu hoda honi yemrumma hao yereje hoda honi bu mwana mshohangu na parise shahula shangisho tayari husa huyela hutema nkandro humvalie wana nguo wa budugali humbulie humwango humtoweze nkaba humzingarie mkoba humbalie mwende wa Mwenyezi humfuteye maji bango johunda isho utahabu mwana mshohangu izozote pia bo mwana mshohangu ikangozi fanyo izoti bure shabu ngabwe juma uniki wa ajiri bo mwana mshohangu ngamina yakini fukana bo mwana mshohangu yemrumma hao jeti mziro rahane simba washinda waifore wa huna isho wakautaha oso ni mwaye simba bo mwana mshohangu mimi timgangi bo mwana mshohangu shati husamihi hasiba bude jalla jalal shenda mina furaha alhamdulillah rabbil alamin bo mwana mshohangu akati waje wanambia ni hufanye masahiri na tuhurongezana ina husekula mchele wambe hauna heya usiuna rawabala Mwenyezi Mungu yaniva hikma na diswara na subiria na kuishilia ye mahoza ya hao na aminu ukana vanunga mina furso ya ukana nshindeni hunsaidie fikira mimi timgangi bo mwana mshohangu Mwenyezi Mungu ananiponesha risha ukana nikaye mgangi Mwenyezi Mungu ananiponesha risha ukana bo mwana mshohangu nishiriki Mwenyezi Mungu ananiponesha risha ukana bo mwana mshohangu ni wasili daraja hamandi bo mwana mshohangu mimi mruse mplomi ufanya hainazofanya ili ni hifadhi mipaka ya jalla jalal ndevu ziona uzino bo mwana mshohangu zinu tindevu za ugangi ndevu ziona uzino bo mwana mshohangu
zinu hautaha haurumia yesuna ya mtume sallallahu alayhi wasallam mwana mshohangu sihusamie muoneni ya Shabanu mwana mshohangu je kuja parishe hadisi ya journalist ya kaubabusa ye mwana mshaikao hakauyenshi haroma furaha na raha haina wakati mrone mwana mshola mruto mfikiri ukana wala premier dam haina wakati mrone mwana mshola mwana mshohangu mruto fikiri ukana mwana mshola kabati mru yenshi haroma ndola njema ya mtendea mru hakauhisi ukana ye mwana mshola kabati mru ikao Mwenyezi Mungu hamnika umakinifu wa akili na umakinifu wa roho ya mtendea kabati mru yakauhisi ukana ye mwana mshola ye ujua mbabandrano wa mrume na mrumshe ufanya na hendini kabati mru yakaujokane mwana mshola hakauyenshi haruma jahannama ya dunia ndene mruma yode taratibu ne namna ye mwana mshola yakaujibe ile bo mwana mshohangu baho wakati mru kokola bo mwana mshohangu yauzisokana yeba miyesekrea hendola yaho ndawene mruma hao wakaunaji wakauhunda isho wakautanse nume mruma hao mayenshi mahana mahafuraha na rata banu hindi rongo hindi miyesekrea ulonyo banu ikao wekula wa furaha ya daima harumendo la yao yeuno do wema Mwenyezi Mungu yakubao inode sekre ilo sababu ikawe kula wa furaha ya daima ndawene mruma hao yeuno do hodari wa upisi uko upi hoda honi uluko utowaze tanda usoni mwe mruma hao yeuno denza ya Mwenyezi Mungu ya mfungulia niyo yeuno do hodari na ilmu Mwenyezi Mungu ya hubayo yazahibu koko utinambia ukana do wema haukana ngabu wana washikao woji sandonondo kabisa rahane zele chizamkazi no wando mahawoko ala wawarengea nengabu wana washikao woko wajisa walolani wandraume no wandraume wa wakina ya woko ajiurenge mrumshe ufana na hindini waisho haruma furaha na raha abonge boko utinambia ukana do wema wa hao bayo tile sekere he furaha ya ndola ya hao wala utinambia ukana do hodari wa upisi wa hao bawana washe wenjika wa hodari wa upiha rangu watase hata bo masihu izonra bote na rabo kani mrume ya roho ya reje hoda honi watina ukani mrumshe ola hafanya haina zofanya hapishe mrume ola mbahiru baisho mnantere mtite shauka na japarsele da hongilo tufu ngapo wanru washika izonra bote onrabo woko bozoka zejihiri wo ufano fuwa juma utopia seba udonro umahao na wanro umahao woko ala wa warengea wanru wanro umahao woko ala wa utukwa nao wanro umahao wa utawaka ngwa hobonze ihongwa bite wakati wa hao rahane kawareje hoda honi abonge utinambia ukana uhodari wa upisi yode sekre hendola ya hao wala utinambia ukana denza ya Mwenyezi Mungu ya mbani yobanga bwandu enjikao Mwenyezi Mungu hawabanza ya ngowazaya bismillah mashaallah hata zikajenga ziwa nao haya no wanro mahao kwa la wa utukwa nao wanro mahao henda hata wavuriza za tola kabonge utinambia ukana yesekre hendola ya hao ne furaha ya wakahuyenshi yode denza ya Mwenyezi Mungu ya mbani wala utinambia ukana yesekre ya furaha ya hendola ya hanyubo koko ilode le bara la mze vijai banga bwana washe wenjikao walolo ni mawaziri walolo ni maprezida walolo ni maguverneri walolo ni wanaume walolo na mapesa nondo kabiti walolo na madiploma na doktora no wanaume hawo kwala wa warengea wanro no wanaume hawo kwala wa watabisha ze roho za hao no wanaume hawo kwala wa utuki wanao no wanaume hawo koko waenda hata wavurza za tola kwa watukia no wanaume hawatansuju wani hambie je wongozi juo ndoro kabisa rahana mabonge utinambia ukana bokoko ye furaha ya hesekera hendo la hanyo ilode le bara la mze vijai wala utinambia ukana ye furaha ya daima ya hao ya hendo la ya hao izode ze bote ukozi chine mrume 24 haukana hizo kwelinga bwandu wa sheka woko atinondo mahobote katimpaka ngabo jani kwa na mashughuli na ukumbi wauti ya bote wauti ne mrume bote wawavalia wana jipo wasingizo shampaka nda haina mahawajoka ya mashughuli nenga bwandu ikawa na washeka umaramgika bismillah mashaallah woko ala wautabote wana haya ukane mrume ya roho wanza japarse mrumshengena nguo za nkudi nguriso ngududuso hadha ya jilbabu ingio hama balangu swali tarawih na qiyamul layl hakanti ulide mrume na bismillah mashallah wujirengeza ndondo kabisa na wanro mahawo kwa la wautuki wana wabonge utinabe ukana bote jode sekre hefura hendo la habokoko yesekiri wakanyoba no yinde yekokola hamambia ukana daima yekane mrumma hangu hahema zetwane haya majininge njaparo subuti na towa lahiri haula sharibo mwana hangu miuka ya daima miusaidu kuhadabu na mastahiti do mwangalia yato jafikiri ukana pala mimi mrumshe mtovu adabu ye journalista hamusa ukana yabo baisha yede arenda na iwe kujiza wa mwataki wa munisa ukana ye ingwa mbondabu ye kokodi hamambia ukana la yode ankili ya huwa nruwashe wa huwaibu nasuya yode ankili ya huwa juwaibu nasuya mikaze fanya ukana nga mjokana balo wakati yele budugali ndilo jinji yabweka tudanza ntowe lahiri haula shariba la baisha kwele miwidi na dhulumiwa ngejo humkini shihe ya toweze twala kabati na ukana habenze
ya wakati yonga mwendo na mresho ferhani na mnayaliyo mimi katoa laheri haula shari ni usaidu kutido mangali hadabu na masehi akabala hamba haina yanzao midoma biokana na mgawe na haki sikubadukana tirende nai hata hatimize habari za hezo nse pia ye journalist hamusa ukana yabu ya roma huye ya ujokana nguhudhulu mkutu juha wenzao hamba ukana la woti mrumshe mwana mchembaji na josubuti afanya nongo hamandizo na msojua wana mbenga mwendo zangu vahe mrume nifikiru kana mimi mtovu adabu mimi nsina malezi ndio hamabana mimi nsutahanisha hizo namba ndio mrumshe mtovu adabu de uko ufanya heli hiyo mrumshe ikaukatila malezi de uko ufanya heli hiyo sha mimi nda josubuti nifanya nongo za heli miukansisi ishilia nro hata hatimizi haramu inamna yanzao hatimizi zo hata hauni mikato wala heri haula shari wala mikajua wanenda zangu vahe mjournalist hamusa ukana taib ngebo ya sayatimizi abo ufanya yekati musa ukana hatimizi hamba ukana hatimiza ukatujibu wakati yomi ujua tendo hopani titimizi wana hazi wangu sirengeza le daho titia wana bote sangale kanga wana hazi wadaho ni hula tifanya tende hopani tende timfanya mnajikao yeumanza ndonro kabisa tende timnika je journaliste wala havibre ndonro kabisa hamba ukana boko hamba mwendo wamfanya jiwende wamnike baada kabu ya kurama hiyo yabo hata ya hujaza shahitwa je kwa hamba ukana naam wade sheri wa hangu izode zemfiani rao wade oxygeni hangu hakika wallahi halemewa jema hiyo ya kabala ya kaura wana bala ya halemewa ya bunge lazimu nimfanye mnajika ya umanza nimtemna la glasi mwema nende namnike ilia jo uvuma haukana ya halemewa ndono kabisa zila hale ya kabala ya kaura mahiyo ya journalisti mwana mshola ngono masajabu ndono kabisa ya journalisti wala harita na musa ukana toi ya baba humzile ya dura dele munti hunga ndabala wafundi watu usali Sayyid Muhammad Jibril meme mbone mwafani wa wafundi Jibril haruma vocabulary uzaurenga noti amuza ukana ngiyabo ye dura dele mu yabo humzilia mifumo minga hau mizi minga hau zile razinga je mwana mshauri hamba ukana a'udhu billahi astaghfirullah alazim hamba nimzilie duradelomu nimzilie duradelomu halafu mnjeni harama zelana za Mwenyezi Mungu nimzilie duradelomu halafu mnjeni kezela harama zelana za malaika sababu kama la kul mauti haja yantoa ule mengone masihu ya wajeni ndabala ngami harama zelana za Mungu ngami harama zelana za malaika je mrumma hangu timzilie duradelomu a'udhu billahi ndajo subuti tena ndajo subuti hata asula yomi kaizi ndajo subuti ni zile mruma hangu yedura delomo bahari hanrama hiyo hauri harba mbaba acha woti ndami tidab woti ndami ndajo subuti karinzi mruma hangu ntimrongoze hauni mzile dura delomo ukana mimi mrika Mwenyezi Mungu hani bankili miurumi ankili hangu mimi ngamaminu kana unumtihani Mwenyezi Mungu yanibutalisha yabongela dhimuni ridhine kadhane kudura hijalla jalil wamiju ngamjo ukana ikatizuli mruma hangu yedura delomo yabonga mjo ukana ijomkini shahya rohende yatahe dura delomo mahala ni honrajina yabondo yatahe dura delomo haramanzi za uhalani endalo le watino kala tizijua yele adorenge dura delomo hiyo haungwendo ya juende yatahe dura delomo mahala ni ya uharamu kati mzile dura delomo jo komunika mruma hangu dura delomo ndo mzaza hangu de mwanama de jirani de mwanza naudhu billahi watindami nanto mzilia ya dura delomo ya juende yatahe dura delomo mahala ni honrajina au ya juende yatahe dura delomo haramanzi za uharamu muhimu ya siswe temperature la watindami ndajo subuti nifanya nongo hamandi za ukana haina mdo mwenza kile ujo kana dura delomo ila ya uzima wa mro ya dura delomo ila ya usuluhisha yote matabibu wamba ukana yoda laula hito shahura dura delomo yoyo uzilisha mahaba harumazendola ndajo subuti nifanya nongo hamandizo ndajo subuti nimzilile dura delomo yote matabibu wamba ukana yoto wa hito shahura youzilisa mahaba nono kabisa youzima wa mro kabati mwana mshaulo na akili na biswara ya josubuti ya zililie ya mrumahi ya dura delomo bahari ngo haruma mbaba ndano na ongo jokana yoyo uzidisha mahaba na wanzani nono kabisa wote nifikiria mafikira maya hali yoba njajo subuti nifanya nongo amadiso kadhalika yekati zifanya ngamjokana tijokai haruma zelana za hijalla jalal tijordite na nikai haruma zelana za malaika njajo subuti nifanya nongo amadiso ye journalisti ola bu mwana mshohangu nguvibre wo muahe nono kabisa ukana yewe yikoko hindri jeno akili ndai bino yino nizo yikoko la mwambio kana njajo subuti nifanya nongo hamadizo wakati le journalisti mwana mshola musa ukana taib ngiyabo ye mrumaha ho we humtawa miziminga ho mifuma minga yewe kumdongoza miziminga haonti hunga yewe humrahu we humtawa maminga yeko kola amba ukana a'udhu billahi kuranti baba ni mimitile mengoni mwa wandu wa shewa wa juaibu nasuya mimi mwana mshaikao mimitilelwa mimi mwana mshaikao mimi na malezi mimi mrika utisomo usilamu njajo subuti ni ngoye mrumaha hangu kana harinti mrongoze mizi na ntihu bahari handongoza na hauri karma babandano wakati ile journalisti mwana mshola musa ukana
ya baba inuka hutimizie wa ufanya baya mjibukana yekokola mikafanya ndongo miujirengeza siteze bote za hangu tendeti kala ntiza ye mrume chidomba baraze nyile ya ujiunda buya chongo uniuzisa automatiki bola bude yenga wena usiu bangumi umwambia ukana ntina usiu bahe unambia ukana ni sami humuone ni abanja kusudi ni hurongoze na ibo mrumsha hangu bangumi umwambia ukana kabati hata mbatabu itoka uyonti bahe journalisti mwana mshola musa ukana abo humamini zile mrume hola ya hambiao abo ngnabu hakabo juma uhura mahiyo na uhudea na uhulapiza na uhezaleji hoplafo na uhurongoza nai bahe kubola mwambia ukana audhu billahi minash shaitani rajim ngowanzo wakati yalo na usi wabarakira hana wana bila yalo na usi ula ya ukatira shaitani rijoko mzuzipi haina mrula na usi wala shaitani ile umvuzi ile mrola uhulele gashi ni muamini zila nambio shahaba hainu biankili ile hozeloni yalo umwema yatona hata problemu nti muamini sho wakati shaitani ya mjaho hitwani ya ndongoza ina mnayanza unahunda mahiyo uladu wakati wanzo ndenge mirongo zile mtu hanani wotindami hokana mimi mrika utilelwa mimi mrisilamu ngamjokana haina wakati mrolo na usiwe kenya nkile keka normali ilade manambo ukana ikamrunge na usiu mruka dorenga decision itoka uyonti wala ikamrunge harma furaha nyinji mruka ninka mrupromi ya nrongo itoka uyonti yabonda biokana wakati ya nkile keka hozeloni bienswere mihumamini sampur sanabo mihumjia timnika mnakala zimambia ukana nsina hata mbatabu itoka uyonti je journalisti mwana mshola havibre ndono kabisa ukana jeinu akili ndaibino jeinu biswara ndaibino jeinu swibira ndaibino jeinu taratibu ndaibino yeunu ufarizi ndaubiuno inode sekrea hefuraha ya hendola ya hangu jede mane mruma hangu ikau ye kansa uli ya mrito kau yonti jede mane ikau ye mruma hangu jeuna anza ndono kabisa ndabu ya ukana mihumfaria mihusubiri haukana minga mjokana mengoni mwezi nongoza hana ajiri zinji harma usilabo wodo mrusubiri nezembiza hemrume hau nezembiza hemrumshe zondongo ikau zona ajiri zinji ndono kabisa jode sekre ya hefuraha ya hendola hangu jabonge ye sekre ya hefuraha ya ndola ya daima ya hoda honi bomwana hangu yongi yohomi hono ni hemrumshe ngena zinchida ya ujailele da holla wa enshi haruma jahannama ya dunia hawa enshi haruma mbebo ya dunia wode mrumshe ngena ze taratibu za ubira zonsi pia bomwana hangu jode manaika walhamdulillahi rabbil alamin sisubiria bahe Mwenyezi Mungu hanisubirisha sihuduye mruma hangu bomwanzani wangu yebi sora ya nikiwa ye kokobo mwana msho hangu ne ankili ya nikiwa ye kokobo mwana msho hangu ne subira ya nikiwa ye kokobo mwana msho hangu no ufarizi wa nikilwa ye kokobo mwana msho hangu izo ndizo wewe wanikiwazo shahama shikitifu yeye hazirumilia hoso ni mwanadamu mwenza ankili nede mruma hahe shawewe ze taratibu neze ankili ne biswara no ufarizi huende huzirumilia hoso ni masimba jede mana uyenshi wa haruma jahannama ya dunia bo mwana msho hangu jenda wafanye zino na hambia bo mwana msho hangu banga muamini ukana Mwenyezi Mungu jo huwafikisha bo mwana msho hangu utawe nongoza ukana wende hamgangi ba wenda hamgangi ngawe na riski ya ukane utsoye dini ne dunia ngawe na riski bo mwana msho hangu ya ukana utsoye dini na dunia na menga muhambi yosekere ukana izonrabo tena nrabo za ukana hari mwana mshengwendo hamgangi ende afanye masahiri hari mrumae yatiwone mruye katinda yengo joze jihiriu yeundi ya ukana ye utsoye dunia ne akhir hati mrume ulade kinyume ye humshungulia na injuri ye mrume ye ushida haramu wakana banu harumila masahiri haukana ye yenge hashiri ngujuondo kabisa ye ushinda hajokana harumila masahiri bahiyo mkinishi haikaula mrume mwenza imani hede hapara mru hajamfanya zungu wanruwala wa heabala wa delireze habari zila hauye mrula haja hendi sema zetoni ala shadara bahe mazetoni ala buya vabu mwana msho hangu shetoni na majini bu mwana msho hangu wauona rajin zero rahau na mwanadamu wende warema zindu vala wavisi wavala hata wote rudi tena wareje wala mre wa puli yao wote reje mrolende hanwa masahiri wala wende wadibia kaka watu shinda wanji mrole wa Roma wote njo wana hao wabonge wote twaye dunia hasibabu mrume bo mwana msho hangu wote twaye dunia ni akhira hasibabu mrume bo mwana msho hangu bo mwana msho hamba mwanzo wende hamgangi na la shetani bo mwana msho hangu babe miti mgangi na Mwenyezi Mungu naniponesha risha ukana nike mgangi Mwenyezi Mungu na mtowe ule mengu ni rahane jafa yekatido njama fikira helio hautido wasuli daraja helio ukana nishiriki Mwenyezi Mungu njene na furizi wa harubo mro jahannama bo mwana msho hangu yenda wafanye mruma haho izo na hambia zi mwana msho la havibre havura ye makalima yonti pia nguono mastajabu nondo kabisa ukana yeinu akili ndaibino bali Mwenyezi Mungu unaanza na ndabo na tumshiri
shiriki. Badi Mwenyezi Mungu unaanza na ndabu na tsuro harumo Uislamu. Badi Mwenyezi Mungu unaanza na ndabu na twenda hawagangi nenda na twaye duniani akhira. Abie mwanamme ola ukana ngamuhoni kwa wadi ukana ngamjurumia ya akili njema Mwenyezi Mungu yaniba hosoni mwemrumma hangu. Ngamjurumia ya biswara Mwenyezi Mungu yaniba hosoni mwemrumma hangu. Ngamjurumia wa ufarizi Mwenyezi Mungu yaniba hosoni mwemrumma hangu. Ngamjurumia neze taratibu Mwenyezi Mungu yaninkazo hosoni mwemrumma hangu. Na minga mjosubiria na uomba Mwenyezi Mungu yanisubirishe nisubiri ne zembi za hemrumma hangu Mwenyezi Mungu ya mhaulie. Na hapa hainu je mahaba ya hehama hamenga mya roho dingoni. Je mahaba ya bambao ngamya roho dingoni. Jauside mahaba nendo na yaelesha ye mrumma hangu. Hapa hainu ye mahaba ya hembude ngamya roho dingoni. Je mahaba nanzoni yaelesha ye mrumma hangu. Jaude mahaba ya hoa na washe maramgu ambajini. Banga muamini ukana ngujo vibre ndonondo kabisa. Nizoye mwanamshe ule handiso taze bote za haki. Na uvaya wanajipo wasingizi uambidi wa haki. Na uvaya wanangua wajipo wasingizi uhosoni mwemrumma hae. Na ufaria ye mrumma hae na usubiri zembi za hae. Na furaha na raha endenge juma usubiri ne zembi za he mrumma hae. Haina wakati ye mrumma hae o barabara ya hausi ubanu na banu banu. Je mwanamshe ule ngutongo usisade jiha salama salimina. Na umangalia adabu na mastehi. Je mrumme ola uhisi ukana ye mrumsha hae habadiliha ndorondo kabisa. Haina wakati ya reje hoda honi hula ngujwa hone mbahinru bada isaipi hoi hansu hoda tabuni hula. Wanajipo wasingizi wa budugali bote na haiba manukandro na haiba ngiyo hamazila dezentu na yakaumbizi wadaye mrumme ola. Je mrumme ola handiso jone la haya he namna ye mrumsha hae yafao nofuwa hasibabu ndae. Dondizo Mwenyezi Mungu hawafikishe mwanamshe ola. Je mrumme ola habadili haosoni mwe mrumsha hae ngumwanzo ndonondo kabisa. Hazia wa ususu ya kanuwa wanti pia nguamini ukana ye kati perde mrumshe woi. Tina uhunda mrumshe ujo subirira na mirahane mrumshe woi. Tina uhunda mrumshe ujo nanzize famia hangu. Ujo subiri ne zembiza hangu. Ujo nifuaria ujo ni hishimu rahane mrumshe woi. Donizoye mrumshe ola hundizo ya kautaha. Mwenyezi Mungu hawa wafikisha harumo hayati wa hao wayenshi salama salimina. Wewe ngawe na yekudura ya ujaili ya ledaho laho hoilo uyenshi haruma jahannama ya dunia. Hau yenshi haruma raha ya mbebo ya dunia ho haho baina ya hone mrumma. Lauzau mweleshe ye mahaba ya hemala budezi maramgu ya mbajine ke mahaba ya mahame katumfai. Jeka ye mahaba ya bamba o katufa ye mrumma hao. Jeka ye mahaba ya heha mahame katufa ye mrumma hao. Mweleshe ye mahaba ya mbajini bangujo vibre ndonondo kabisa. Lauziza ye mrumma hao ye mahaba ya mbude kajamfai. Humlauziza ye mahaba ya itandra katumfai. Humlauziza ye mahaba ya hamahame kajamfai. Gemlauziza ye mahaba ya huwa na washe wambajini maramgu. Shoti koreho wumuhimu ye zahaho zikiri. Wumuhimu uhunde isho utahao. Shoti aibu hofaria ye mrumma hao ne uhunde isho utahao. Ngani mwanzoni nyonti pia sibabude jalla jalal. Hatanyi mwiviwa oneze kiswa za haina mwenza ankili. Shakaradhi urensi ye rohombi no muomwi utangaza ye kiswa ze ajiri zijouka za hatu sinawe. Karadhi wabone harume kanali ujaudo parisa ze kiswa za haina mwenza ankili telele.